Memperingati Hari Donor Darah Sedunia, Unit Donor Darah Palang Merah Indonesia Banjarmasin menyelenggarakan kegiatan donor darah hingga 24 jam, Senin 14 Juni 2021. Sedangkan pelaksanaan kegiatan donor darah dilakukan di dua tempat, yaitu di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin wan di kantor UDD PMI Banjarmasin di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Memperingati Hari Donor Darah Sedunia, Unit Donor Darah Palang Merah Indonesia Banjarmasin menyelenggarakan kegiatan donor darah hingga 24 jam, Senin 14 Juni 2021. Sedangkan pelaksanaan kegiatan donor darah dilakukan di dua tempat, yaitu di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin di Jalan Merdeka wan di kantor UDD PMI Banjarmasin di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah. Pengawas Teknis wan Administrasi UDD PMI Banjarmasin, Anissa Nurrahmah, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, bagi warga nang melakukan donor darah bertepatan dengan Hari Donor Darah Sedunia, baik di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin nang buka mulai pukul 9 hingga 15 WITA maupun di kantor UDD PMI Banjarmasin nang buka 24 jam, maka pendonor akan mendapatkan suvenir. Untuk hari ini, tanggal 14 Juni 2021, kita memperingati Hari Donor Darah Sedunia. Jadi, rangkaian kegiatannya seperti biasa aja. Mungkin ada tambahan beberapa suvenir untuk para pendonor agar menarik perhatian pendonor untuk mendonorkan darahnya. Kebetulan hari ini hari Senin, banyak juga yang datang ke sini, sama di halaman Sabilal kita juga buka untuk kegiatan mobile unit. Sama untuk kegiatan Hari Donor Darah Sedunia sebenarnya kita, apa ya, kita agendakan itu dalam satu bulan penuh. Mungkin karena tanggal 14 Juni ini hari puncaknya, jadi kami kasih beberapa suvenir untuk pendonor. Dari jam berapa tadi, Pak? Dari jam 9 mungkin nanti sampai jam 12 malam. Ada target nggak? Ada berapa? Tidak ada target, sebanyak-banyaknya. Sebanyak-banyaknya. Manajer Kualitas PMI Banjarmasin, Ika Matus Solihah, menyatakan permintaan darah seharinya mencapai 150 kantong, sedangkan nang masuk sekitar 100 kantong darah, sehingga event donor darah nang biasanya diselenggarakan oleh berbagai instansi, baik pemerintah maupun swasta, sangatlah membantu untuk mencukupi permintaan tersebut. Kalau untuk ketersediaan sementara ini kurang mencukupi ya. Karena lebih banyak permintaan daripada pemenuhan. Pemenuhannya. Ika Matus Solihah menambahkan, pihaknya berupaya untuk memenuhi permintaan darah tersebut dengan cara menghimbau warga, baik melalui sosial media maupun mengundang warga untuk datang ke kantor UDD PMI Banjarmasin wan di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin agar mendonorkan darahnya untuk membantu sesama.